Manbola Changma Raja Lurire ninei hi hoda hoye ami ecche siyan sunibong. Luri dhormoan olode Changma jadot puronittun durinei elo. Dhormor ugure ene ama somajot je kichu onyai noi hi, siyen oswikar guri no paribong. Te ikku je jugot agi ami, siyen jukko oyede bohumatrikota jug. Haje sanskritik, jatigoto, bhasagoto, te dhormogoto, adhyatmikgoto judi bohumatrikota thai, siyot to hono duj nei. Manye bel obak, tara hon dhormoan mando san, henne guri palando san. Te Kalindi Ranir পৃষ্ঠপোষকতায় সারমেধ ভিক্ষুর নেতৃত্বে থেরবাদী ধারাবো প্রতিষ্ঠা, mane ekka thidi oye, thidi odo jar sekke ai. Te siyen Changma somajot ar Purbo somajot. Te se agedi do ami iyen oswikar guri no paribong je amar Luri dhormo ani olode amar prodhan, amar Buddho dhormo hoide se daga dekke ama Changmai ke hi aro haliyo puji diye, te hi hoide, amar aro deb debi elo, hori pujo gotton. Aro hi, ama Changmaro bohut debota no age ne? Sulong debota age, Malokki ma age, Poromeswari age, balukkune debota elak. Te amar moddhe bohumatrik dhara elo. Te ami Therobadi oleyo amar Changma bej bhage je Kalindi Ranir, mane Sudinor nadin oyede ei, hi hoide, Horischandra Raja, Horischandra Rajar nadin oyede Nolinakkho Raja. Te Nolinakkho Raja bappo Raja Bhuban Mohan jekke mojje, tar diary-an mo sidu age. 1936 Ingreji, te 36 Ingreji mo attebo Nolinakkho Raja legette. Baba morinei 50 jon bhikkhu ar 50 jon lurire sweng habeye. Toile bujo jatte hi salen, je bhikkhu unore jen ijjot gora jiye, thor unoreyo luri dhormor tarareyo gojjo nai. Mor sekke ei je, ei se Nolinakkho Rajar gurobei Rai Bahadur Birupakko Rai, te jekke bidej giye sekke je sidat jeinei je luri elak. To haje iyen ikku ekka padol oi jiyedi ai. Te haje siyen do ami oswikar guri no paribong. Te haje luri unor je tara un age, Changma lega loi, ittuk Pali, ittuk Changma mijal hojal gurinei. Te sidu balukkun tara agon. Te se tara mai, mui mo legabot jibe bidejottun nigilibo. Changma sosajono ugure siyot mui likkong. Tara uno hodai. Te bibhinno jone bibhinno hoi, hobo tara age, agot tara age, bekkunore mili hon. Te siyot ei mora bidi, hono jone bidi gele goja gutti, rajaro gutti ole hi oi, bagiunor ole hi oi, judo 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 tara. Te siun ar je manibar san manibek. Te kintu amattun iyan ami Therobadi dhormo yo judi mani, te ekkore je ami Luri dhormoan ekkore pele dibong. Iyan amar noi, siyan hona thik noi mone gorong ai. Iyan je amar, jiyan obar amare Buddhor hodani do je tara ono mai do ecche. Se agedi do ami hono iya sare mada ben bhanteriyo no pei, ei Therobadi ejanye hono amar dhara no elo. Je iyano ama jador oitijjo, amar siyan pele dibar noi. Te ami mone gori halik amattun soho obostanan enya guri oi para, ama jattor hono hoti no oi para. Ama ingse ingsi rejaraji no oi para je ja dhara boloi te thadok. E sadharon manje jiyot sunjuk pan, siyot ekka monor santi pan, ubohar pan, senne guri tara siyan palebak, jebak. To enne guri thanai, te mui mone gorong je ekka procharana dorkar, amar gobesona dorkar, siyen guri garai. Ei ikku je hoyekkan betto nei, meyoni loi hujgang parapang. Idu age borbo oni dok gore udi jiyo. Udi jiyo. Borbo re. Nei tara. Te ei, aje ei itihassan ekkana anana, te manjo idu jana dorkar mone hoi. Te siyot jodi mor hono, amar hamotoro hono bol dibar thale ami bol dibongi. Te arokkan mor mane proshno aide. Mui do mane social media, Facebook-ot amar Luri somporke post dong ai. Te oneke onek dhoronor mane nanan dhoronor montobbo goron, jemon Luri siyan ekkan bikrito ba tara hono dhormo noi. Mane tui siyano somporke hi hobar saj ba tara uddisse, jehetu tara do mane siyan mone no goron de ai. Manjor do ekkun haje bak sadhinotar jug, manje hon halik. Hono dhormore ba haro ekkan bichchejore siyan osonmanjonok guri hona thik noi. Te amono Theravada bo ami jibe mani, se bej bhage ami Bonobhantere mani, Theravadi dhormo mani. Ikku judi Japani ekkoi amare hoi, "A tumi hi horotte siyen?" Taiwani ekkoi hoi, Mohajani, ba hi hoi de bele Koreattun judi hoi, "A tumi siyen hi horotte Changma uni?" Toma siyen do thik noi hole, ta amar to monojog no lagibo ne. Te amone hitte hodo? Je jiyen bichchej oi thebo, siyen amonore jor no guri amono iye ure jabe no dile do. Jodi honde bole, "Tumi manile mano, ama dhormoan logi." Iyen hoide jele mui ekkore buge dungor, hamakkai gora poribo hole, siyen ole dui dire palo. Aje mui mone gorong je sen je montobboan thik noi. Thik ase. Thank you. Te arokkan do mane ses proshno, Changma uno idu do ek somoy amar prodhan mane ei je Luri dhormo ba Mohajan dhormoan prochon elo. Te bortoman somoyot do Changma une siyan sigar guribar no san. Je mane Luri elak bilinei hiju hiju somoy dega jai de ai. Na, siyan tara no janine gotton de oi. Te amone do holung go, mor piju Raja Bhubon Mohan Roy marinei, mara purinei, diary bot ekkore lega age, diary bot photo di din pora hole. Raja Luri ekkore 50 bhante, 50 Luri re soya oye. Ar siyan ekkore, ekkena buro buri jara siyan ore hijab golle hoye giye. Je, ar Rajguru Agrabongso ebar age, haje sodde Bonobhante age, te se agede sodde Rajguru Agrabongso bhante ecche, te sittun dhori, amar Changma mai Tonjongya, Marma mai, Changma Tonjongya re bajje ai. Bhikkhu se agedi do, bhikkhu hobela. Sekke Luri gunottu, duto manje bek hamani gottak pa. Siyen, iyen oswikar gorile siyen ogyan atto gorot. Siyen do oswikar gorile, dimot guri parat, sekke tige na, bulano, sekke sibe elode. Ar sekke bhikkhu sarame dore, phang goranar age alendirani ama idu Theravadi dharabo noi ar. Ei do iyen do 1800 sombhoboto 46. Na, arekkene pore parapang. Dhorom Bokso Raja mara jiyede 1832. Dhorom Bokso Raja olode Hindu dhormo ondore. Oh. Siyen ekkore lega age set pattoron. Tar hudine Bhubon Mohan Roy likki. Abar Halendirani olode te Theravadi Buddho oyede. Na, iyen do oswikar guribar no juni. Iyen ekkore amar Biraj Mohan Dewan-o boiba pori jabo. Chakma jatir itibritto, tarpore Satish Ghosh-or age Chakma jati, Captain Lewin hoite suru guri British lega. Ai, ini do baniye hoda noi. Ta sini oswikar gorana olode jen no janine, te iye bole no degetto, no degong bole no bujong nei. Te sen thik noi. Thik age sale, mane hub gom lagelo, mane tottun mane ekkan aja penibe ai, karon iyan oi manye je jani paribak agedi je ama Changma somajot Luri dhormoan procholon elo, mane siyan buji paribak ekkunu mui mone gorong ai. Te hub gom lagelo tore, mane dega gurinei ba hiju tottun hoda suninei, mane bolabol dinei ai amare, hub gom lagelo. Oi, iye guri. Thik age sir, mui amra pade mai. Mor. Accha, to